Eleonora, por Edgar Allan Poe. La amada de mi juventud, de quien esbozo ahora con calma y claramente estos recuerdos, era la hija única de la hermana de mi madre, fallecida hacía largo tiempo. Eleonor era el nombre de mi prima. Siempre habíamos vivido juntos bajo un sol tropical en el valle de la hierba polícroma. Ningún viajero sin guía penetró jamás en aquel valle, pues se extendía lejos de las rutas conocidas, entre una cadena de montañas gigantescas que lo circundaban con sus alturas, cerrando a la luz del sol sus más deliciosos escondrijos. En sus cercanías no había sendero o vallado, y para alcanzar nuestra feliz morada había que abrirse camino por entre el follaje de miles de árboles selváticos y pisotear el esplendor de muchos miles de selváticas flores fragantes. Así vivíamos, completamente solitarios, aislados del mundo exterior al valle, yo, mi prima y su madre. Desde las oscuras regiones al otro lado de las montañas, en el extremo superior de nuestro cercado, se paraba un estrecho y profundo río, más brillante que todos los demás, salvo los ojos de Leonor. Retorciéndose, furtivo, aquí y allá en nuevos meandros, escapaba al fin por un tenebroso desfiladero, entre montañas aún más oscuras que aquellas de donde saliera. Lo llamábamos río de silencio, porque su curso parecía proceder de una influencia enmudecedora. Ningún murmullo brotaba de su lecho, y se deslizaba con tan lentitud que lo cubrían guijas que nos agradaba contemplar en la profundidad de su seno. No se movía en absoluto, sino que reposaba en una dicha inmóvil, cada cual en su antiguo sitio primitivo, refugiándose gloriosamente para siempre. Las márgenes del río y de los muchos arroyos deslumbrantes que por sinuosos caminos corrían hasta su cauce, y los espacios que desde las márgenes descendían a las profundidades transparentes hasta tocar el lecho de las guijas. Esos lugares, como toda la superficie del valle, desde el río hasta las montañas que lo columbraban, estaban tapizados de una hierba verde, tierna, espesa y corta, perfectamente uniforme y perfumada de vainilla, pero tan salpicada de ranáculos amarillos, margaritas blancas, violetas purpúreas y aspodeos de rojo rubí que sólo su excesiva belleza hablaba a nuestros corazones con altos acentos del amor y de la gloria de algún dios. Aquí y allá, en macizos, entre aquella hierba como bosques de sueños, brotaban árboles fantásticos cuyos altos y esbeltos troncos, en vez de erguirse rectos, se inclinaban graciosamente hacia la luz que a mediodía alcanzaba el corazón del valle. Las motas de su corteza alternaban el vívido fulgor del ébano y la plata. Nada había tan suave salvo las mejillas de Eleonor, de tal modo que por el verde luciente de las anchas pencas que se derramaban desde sus copas en largas líneas trémulas jugueteando con los cefiros, podría habérseles creído gigantescas sierpes de Siria rindiendo homenaje a un soberano, el sol. Durante 15 años vagamos, Eleonora y yo, cogidos de la mano por ese valle, antes que el amor se apoderase de nuestros corazones. Ocurrió un atardecer.
al final del tercer lustro de su vida y del cuarto de la mía, estando sentados, encadenados en mutuo abrazo bajo los árboles serpentinos y contemplando nuestras imágenes unidas en las aguas del río silencioso. No dijimos palabra alguna durante el resto de aquel dulce día, e incluso nuestras palabras fueron trémulas y escasas a la mañana siguiente. Habíamos arrancado al dios Eros de aquellas ondas, y ahora sentíamos que habíamos inflamado en nuestras almas, en nuestros antepasados, las pasiones que durante siglos habían distinguido nuestra estirpe y que precipitaron en un tropel con las fantasías que la habían hecho igualmente célebre, y todas juntas alentaron una dicha deliciosa en el valle de la hierba polícroma. Un cambio sobrevino a todas las cosas. Raras flores resplandecientes de forma estrellada brotaban en árboles donde nunca se vieron flores. Los matices del tapiz verde se avivaron, las pálidas margaritas desaparecieron una a una, y en su lugar germinaron 10 aspodelos de rojo rubí. La vida estalló en todos nuestros senderos, pues altos flamencos, hasta entonces nunca vistos, y alegres pájaros de colores ardientes desplegaron su plumaje purpúreo ante nosotros. Peces de oro y plata poblaron el río, de cuyo seno brotaba poco a poco un murmullo que culminó en una melodía arrulladora, más divina que la del arpa eólica, más dulce que cualquier cosa, salvo la voz de Eleonora. Una nube henchida que largo tiempo acechamos en las regiones del espero, emergió de ellas toda chorreante de rojo y oro, e instalándose apaciblemente sobre nosotros, fue descendiendo día a día, hasta que sus orillas se apoderaron de las cumbres de las montañas, transformando la oscuridad en fulgor y encerrándolos como para siempre en una mágica prisión de esplendor y de gloria. Tenía Eleonor la belleza de los serafines. Era una doncella ingenua e inocente, como la breve vida que había llevado entre las flores. Ningún artificio encubría el fervor amoroso que animaba su corazón, y escrutaba conmigo los recovecos más recónditos mientras vagábamos juntos por el valle de la hierba polícroma y discurríamos sobre los prodigiosos cambios ocurridos en los últimos tiempos. Por fin, habiéndonos hablado un día entre lágrimas del póster y cruel cambio de la antigua, no soñó desde entonces más que con este tema doloroso, citándolo en todos nuestros coloquios, así como en los cantos del bardo de Schwartz. Aparecen las mismas imágenes de forma obstinada en cada variación imponente de la frase. Vio el dedo posado de la muerte en su pecho y supo que, con la efímera, había sido creada perfectamente en su belleza solo para morir. Pero para ella, los terrores de la tumba se reducían a un pensamiento único que me reveló un atardecer, cuando el crepúsculo caía sobre el río de silencio. Le dolía pensar que una vez enterrada en el valle de la hierba polícroma, yo abandonaría para siempre aquellos retiros, transfiriendo mi amor entonces tan apasionadamente suyo a otra joven del mundo exterior y cotidiano. Allí mismo me arrojé precipitadamente a los pies de Eleonora y juré ante ella y ante el cielo que nunca me uniría a ninguna mujer hija de la tierra, que en modo alguno quebrantaría la fidelidad a su querida memoria o al recuerdo ferviente de su cariño con que ella me había bendecido.
e invoqué al todopoderoso ordenador del universo como testigo de la pía solemnidad de mi juramento. Y la maldición con que rogué que me aniquilase él y ella si traicionaba aquel voto implicaba un castigo de horror tan prodigioso que no puedo ni meditarlo. Y los brillantes ojos de Leonora resplandecieron con fulgor más vivo a mis palabras, y suspiró, como si su pecho se aliviase de un peso mortal, y tembló, y lloró amargamente, pero aceptó mi juramento, pues, ¿qué era sino una niña? Endulzó su lecho de muerte mi juramento. Pocos días después, en medio de una lenta agonía, me dijo que en pago de lo que yo había hecho para confortar su alma, velaría por mi espíritu después de su partida, y que si le estaba permitido, volvería en forma visible a mí en las horas de vigilia, pero que si tal favor sobrepasaba el poder de las almas del paraíso, ella sabría darme frecuentes indicios de su presencia, suspirando sobre mí en los vientos nocturnos o colmando el aire que yo aspiraba con el perfume de los incensarios angélicos. Y con estas palabras en sus labios, exhaló su inocente vida, poniendo fin a la primera época de mi vida. Hasta aquí he hablado fielmente, pero cuando paso esta barrera formada en la ruta del tiempo por la muerte de mi amada, y avanzo por el segundo periodo de mi existencia, siento que una sombra densa se apodera de mí, de mi existencia, de mi cerebro, y yo mismo dudo de la perfecta cordura de mi memoria. Los años pasaron uno a uno pesadamente, y yo seguí viviendo en el valle de la hierba polícroma. Un segundo cambio se había operado en todas las cosas. Las flores estrelladas se sumieron en los troncos de los árboles y no resplandecieron más. Las tonalidades del tapiz verde se apagaron, y uno a uno fueron marchitándose los aspodelos de rojo rubí, brotando en su lugar por docenas oscuras violetas como ojos, que se retorcían dolorosamente y rebosaban lágrimas de rocío. Y la vida se alejó de nuestros senderos, pues los altos flamencos no desplegaban ya su plumaje escarlata, sino que levantaron el vuelo tristemente del valle a las montañas, como todos los alegres pájaros de colores ardientes que habían acompañado su llegada. Los peces de oro y plata nadaron por el desfiladero hasta el confín más hondo de su reino, y nunca más embellecieron el delicioso río. Aquella arrulladora melodía, más dulce que el arpa eólica, más divina que todo, salvo la voz de Leonora, fue extinguiéndose paulatinamente en murmullos cada vez más leves, hasta que el arroyo recobró al fin toda la solemnidad de su ordinario silencio, y por último, la henchida nube se levantó, y abandonando las crestas de las montañas a sus antiguas tinieblas, regresó a las regiones del Espero, llevándose lejos del valle de la hierba polícroma el espectáculo infinito de su oro y su esplendor. Las promesas de Eleonora no cayeron en el olvido, pues percibí en el balanceo de los incensarios angélicos las varadas de su perfume sagrado, flotando constantemente en el valle, y en las horas de soledad, cuando en mi corazón latía con pesadez, los vientos que bañaban mi frente me llegaban henchidos de quejos y suspiros y murmullos confusos que colmaban al mudo el aire y la noche. Una vez,
Una sola vez me desperté de un sueño solo comprobable al que el de la muerte, la presión de sus labios inmateriales sobre los míos sentí. Pero aún así, rehusaba llenarse el vacío de mi corazón, ansiaba el amor que lo había henchido hasta entonces. Por último, el valle llegó a dolerme, cargado como estaba de recuerdos de Leonora, y lo abandoné para siempre por las banalidades y los turbulentos triunfos del mundo exterior. Me encontré en una ciudad extranjera, donde todas las cosas podían ayudarme a borrar el recuerdo de los dulces y prolongados sueños del valle de la hierba polícroma. Los fastos y las pompas de una corte soberbia, y el loco fragor de las armas y la radiante hermosura de las mujeres trastornaron y embriagaron mi mente. Pero aún así, mi alma permaneció fiel a su juramento y a los indicios de la presencia de Leonor que seguían llegándome en las silenciosas horas de la noche. De repente, cesaron estas manifestaciones y el mundo se tornó oscuro ante mis ojos, y quedé aterrado por los abrasadores pensamientos que hicieron presa de mí, por las terribles tentaciones que me acosaron. Porque de alguna tierra lejana, lejanísima, vino a la corte del rey a quien yo servía, una doncella cuya belleza rindió enseguida mi corazón desleal, a cuyos pies me postré sin lucha, con la más ardiente, con la más abyecta idolatría amorosa. ¿Qué había sido en verdad mi pasión por la jovencita del valle, comparada con el ardor, el delirio y el arrebatador éxtasis de adoración con que vertía toda mi alma a los pies de la etérea Ermelinda? Ah, resplandeciente serafín, Ermelinda. Y esta idea no dejaba lugar para ninguna otra. Oh, divina y angelical Ermelinda. Al sumirme en las profundidades de sus memorables ojos, solo pensé en ellos y en ella. Me casé sin temor a la maldición que yo mismo había invocado, pero su amargura no me visitó. Una vez, solo una vez, en el silencio de la noche, me llegaron, a través de la celosía, los quedos suspiros que me habían abandonado y que, modulando una dulce y familiar voz, me dijeron: duerme en paz, pues el espíritu del amor reina y gobierna, y al acoger a tu apasionado corazón a quien es Ermelinda, quedas libre, por razones que conocerás en mi cielo, de tus juramentos a Eleonora. Eleonora, por Edgar Allan Poe.